Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Angga Naswar. Ini kita ada beberapa tips guys untuk kalian sedang batuk. Kita akan melakukan pijat refleksi di bagian area telapak kaki guys. Titik yang pertama ada di sebelah sini guys, di bawah sini. Kita pijat perlahan-lahan. Ini untuk refleksi bagian paru-paru sebelah kanan guys. Kita pijat perlahan-lahan sampai kita agak enak tuh tenggorokan kita guys. Kemudian titik yang kedua guys ada di antara dari tekan di bawahnya sini guys. Ini titiknya sama guys ya kan, hanya saja berbeda untuk telapak kaki kanan dan kiri guys, sama aja guys untuk bagian paru sebelah kanan guys. Titik yang ketiga antara ibu jari dan jari telunjuk guys, antara di sela-sela jari ini guys. Kita pijit guys di sini guys. Kita pijit perlahan-lahan sampai kita merasakan lega di tenggorokan guys. Ya kan? Kemudian titik terakhir guys ada di antara jari tengah dan jari manis guys. Sama guys di antara sela-sela ini guys. Titiknya guys di sini guys. Kita pijit guys. Kalian bisa pijit dengan tunjuk atau jempol guys, senyamannya kalian aja guys ya kan. Kita pijit perlahan-lahan ya kan. Jika kalian ingin maksimal, kalian bisa panggil tukang pijit refleksi ke rumah kalian guys untuk melakukan pijit ini guys ya. Terima kasih atas perhatian guys sudah menonton channel ini guys. Semoga video ini bermanfaat bagi kalian guys. Jangan lupa like, comment, dan subscribe guys. See you guys.